Cześć, witam was, jestem ja, Agacja Nastacki, a teraz będzie piosenka o donate'ach. Donate'y, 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 donate'y fajne są. Donate'y, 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 donate'y super są. Albo małe, albo duże, zawsze dobrze dostać je. Zawsze dobrze, zawsze miło i przyjemnie dostać je. La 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 la. Donate, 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 donate fajne są. Donate, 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 donate super są. Dziękuję, pozdrawiam, na razie, cześć. La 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 la. La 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 la